Loke Charlie Henlo Kai Amumang Loke Charlie Henlo Kai Araji Puasonsi Mena Kai Charlie Osomaratuma Pansitame Pathek Parinang Lapen Mesen Amunit Pamanang Pumatasi Jesamet Karbiang Autonomous Council Education Department Atum Sitame Thoi Lapen Inglong Hawaratuma Pan Sitame Quality Education ke Vanjia Pan Pura Bor Ipiklo Lapen ke Mesen Ang Thekta Klang Bomlo Lakhain ko rapo Nilip MSC constituency ka parlo tarapung hawar anat irui malom aprang bang troksi nerkep Thanbang atum school Thanbang pinpu social media local news along keklang ham abuthak Jesamet Duarbaguri Press Club aptung atum sitami RDNC Jesamet Karbiang Autonomous Council Education EM Richard Tobi alang lipan bang solam thek ke pachini dona tengpen alang lisitami RDNC Ahok pet alamthe kachini jia phanpura Karbiang Autonomous Council Education Department atuma phan hukum PC kidamtang November 4 ani news along amen kiklang vek Thanbang lapen school SMC atum pen Karbiang Autonomous Council Joint Secretary Nerupuma Timungpi hin pen chingwai lin si ahok alamthe pherang ke atuma phan nang pachini dun Nerupuma Timungpi kaning jia tengki news along ke klang alam theta ahok pik an ke kali athe inglong hawar anat Thanbang atum kedam kewang kedo kethak aphan akasik sak do lapen second school kibiji aphan Karbiang Autonomous Council Authority atuma phan chuning rilo setame ingsam rilang setame kedam tangani ason ke pavideji aphan pura Achiklo Jonwang Thanbang atuma phan Nilip Education Block along training padopon ver poputa than pachini dun lasi ang ton penang litum kachini ji aphan Nerupuma Timungpi kaning jelam thele non nang litum arjuponik tha Nilitum ladak Nilip Block Office along si kadogo la pachu media long eklang single teacher school side la haya teacher tumhan pha pini SMC amai photum alang litum kadogo vita chetong pet penilitum district pen tame DPO West Karbiang long apen Nili apen BMC apen alang li long SDPO adu witum wang si pini ajak hiding pen kesumana lam che than ponji po lambang pini che than pon long lo labang ke pueno je hok lo pima media long ke klang bang ke masapsu teacher atuma bang ahodadak mane lu than the po lambang ke alang litum pen report hang lo sia lambang ke la single teacher school along ana bangke isi katora ladak la remote area school bina apen la hai along kedam ke wang ma selang litum nang chethan lo la pen SMC president tum than lo si latum chikloi jon pen atum bangke un ana bangke hopta ke thoma an ke latum ke than si tami kedam ke wang ma si latum bangke ni phone ni trok nang ko ti busipu esam latum aber nang hirlu pulutang te la pen ahok lo non Akimi education system along a new education policy ateng ben pulutang te teacher tumhan training bang pathipik nasila teacher tuma training aphan pulutang te nilitum bangke apor la puson si nilitum district along la pen block along la puson training padupon titi nasi alang litum la bangso training ke bang hoda bangke alang litum bangke class bangke thanu ne det po la arum nang hir det po ingke la si la suhoda bangke News Report Karbiang Long Live